Jotono ani channel o phai kaham friends, सभी को मेरी चैनल में स्वागत है, YouTube channel पर। तो आज का ब्लॉग देखते रहिएगा। Tabo hinkhe Moria ni buphano nainai di, bo tam khai tong, bo music snam tongo tabo nainai di, oko. Oko, sikio, sikio maya wng tongo. Bono daiti no pharinai jar khai ritho Bhogoban, Mata Rani. Sadi mungha chupa. Ang music siki tongo. Daiti no phari thwi bo music try khai tongo. Sikinani bagwi khai maya kho hai pabo. Tabo hinkhe oko school o ani chwrai ni time wngkha school chuti manani, hinkhe tabo chwrai no thangma lanai ang. Tabo hinkhe kaisa borok no ani dol rok oro tongo, tamhinai o school ni guardian friends rok hinkhe oro tei tamhinai mami songrok tei dol rok bo tongo hinkhe borok no kisa manwi tinang chariganai miya pho ang kaisa manwi khaijak owan, tamhinai obo tamni sing khamo thabuchuni owan khaijak obono kisa twlang chariganai manwi lagana. Tabo hinkhe bati tikhai ma lagana ang bati kaisa dagwi. Tabo hinkhe obo bati no suwi laranai. Oro dailanai. Norok thapchukni pitha tamhinai awan banaimani naina hinkhe comment khe sadi. Ang somoi mankha hinkhe banai phunukgano, somoi manya hinkhe ba banai maya wng tongkha. Thapchukni awan oro dai tonkha. Ko. Nai nai di. Aswk miya horo banaimani hinkhe chaya kho. Ordek tinang rwnai borokno batio khaiwi ani dol rokno. Morian pa hinkhe. Taste tongo. Bo hinkhe thokjamani kaisa paikhe kaisa se chai tongkho. Taste tongo bo. देखो, ये मोरियन पा कैसे खा रही है। बहुत ही पसंद आया उसको। Betha kheno thokjak tongkha bo khai. Ko dailai pekha. Tabo hinkhe thangnai ang jugok lagana. Ko thang tongo tom tomo kaphaikha jugok paikha hinkhe. Ta hinkhe shortcut twi thangnai. Ako thang tongo. Oro thangwi norokno phunuknai tabuk ani dol rokno. Ko supaikha oro borokno awan rwkha, awan thokjalaikha, ko bai phaijak, bo ri phapaio, rignai set rok hinkhe toi phaijak, hinkhe ang khe late khe phaikha hinkhe baluk phaikhe ba maruliya borok jito lalaikha. Oro guardian sob somoi no achuklaima tongo joma khaiye. Hinkhe loksu rok chalaio, tini hinkhe loksu rok banai chalaijiya, loksu ang bo twlangjiya hinkhe je pitha sing twlango hinkhe kobo bwkhwnai ni bithi bo tamo tamo jani ang le use khaiya ba saimaya tamo tamo wngkha. Hinkhe obo bwkhwnai hair tamo tamo khai siya ang bahai khe khai oro atwi khe rwkoi tongkha hinkhe joma achuklaijak dol khaino. O baksa khe mobile nailai tongo, hinkhe obo bai khe rwkoi ma tongkha bai bai atwi. Hinkhe rignai norokno phunukgano oko. Obo rignai kormo tai kormo obo naithokjak betha khe hinkhe obo aswk naithokjakya nailai naithokjak hinkhe obo kwkhwrang se betha khe naithokjak. Hinkhe ang obono betha favourite wngjakha kwkhwrangno hinkhe tei kaisa red colour tongo bono betha naithoksukha obo hinkhe favourite wngsukha ani. Obo hinkhe hai nogo kangnai rignai se hinkhe obo kainwi red colour bai obo kwkhwrang green colour obo naithoksujak omo atwi lamani kainwi. Hinkhe oko naidi oro sob somoi no ri phapaio bai kaisa. Tabuk hinkhe suti malaiwi chajnai manwi pailai tongo baba song. Oko dogano, oko kaisa dogan pai phailaikha borok. Ako ani baba bo chuti manlaikha hinkhe ba. To hinkhe nogo sokphailaikha. Oko thanglai tongo. Nogo phaikha. Friends, tini ni video hinkhe oro no paisinai, norok chajakkha hinkhe share, comment, subscribe khaidi friends.